bed twal a jolo duju Martin utiga winyo tara palo keta jui no mo bedi wango siandek amir cha ko jolo panelist ma che ka kaene what she can ke la me Lady Grace ke anero me godonyo amoro jolo a jolo Reverend Dr. Alfred Banya Beh, poi. ke makan and Dr. Caesar Chabedoro a chocolate wangeli go koni panelist mo kan donyo Kedwet wano duan yang on tie Paul Kilama Papa donyo tien tini wabilo ko lok me duge pen ke kwane lo bachuli tutwale wajolo results me primary 7 ma ukati chambich mo kalne a duge me pan result ngan peer tech pilo mo Paul peer tech bod ministry magen ni nyori level me pan pen class the bear any level me basic education in Uganda malo tier mo Paul olo no elune kada ni tier malo don dan doc o pen sino ministry ti ka wa to ka gen ge ker new results ma okate result per tech school a chel man new dear man yele kero kida grades manolo tero no lobu yele manolo ponyo yele kere ma ngad ma travel ki yom chin makala no headmaster men yoro ke wa kida result ki take results per tech pelo nyodo ma ibinyu me go el kijila we go ko bela no giti e kwero kar para tenge donc yele ma ngen yele belen la ten o kar kidon ma gi kana result per tech per ten ni we ko yap you we la ten don kama en ramu don ye kido kama en ramu developing lu kidio ma yer nyo mechero e kwan meteko nyo mechero kamede kwan ni mi secondary school yo mana yang tie machalo medoni kwan ni point machalo grade 2 to donc loro donc kemel le point no pole do be donc minimum grade 3 so donc combele donc peratin ramadani akwano kwan medbe le point at level of P7 near wrong ko kwan utie kala no man kado tam mechero ka kwan medbe le point sino amir wachini tie awali lo riolin la ten madonio e secondary school no la ten ma putiga don tiga yote we tiga yabe donc dans ke development pat kidon development any nyang tiga mede the relative mede mon per takto twal ni la ten mi ti ni sino mo mero kwa duom kong abidu lo ke na chen si amero kwa duom kong Reverend Dr. Alfred Banya kong eno o mi tambe bene lo ke ni lo me kwan pero teno Beh, poi Dr. Caesar Romo Winya. Awini yeah. Yeah. Poi ma tek kiti ni waju ni. Primary puonj me primary pira tek. Pian eno ni ay ki waju ni foundation. Ena ay guri me kwan. Ki me ngeyo piny me anyuali me ratie. Ento iwilobo ma watie yeni no kwan be mite. Wek onywa ko ngeyo piny me anyuali
we kwo pangara chel ubed be jo ken wa ne konya kwan pe pien pe romo no teaching ogini erni pe loka da kwan pe retek yabu wai kadi dong gwak kitit kita dano wajo kwede enni no po no ento no ing'eyo piny iromo neno kid me kwo maber ka gimotie ma kari wi lobo in bene no wanyo yabe iromo ng'eyne pien pe ng'eyo ka kwe mano kwo biteri ci pire tek pe ng'ari mo obwol lutino ni kwan konye pe ada anabera neno result me primary mukati enni atika ne watika loke pe gine pe tung bot wa ya choli agani koni gwak ngomo kwe romo donyi ye eno tie piny kunu romo mini wa kore kita gine schools gu gine kwede gu timo kwede eno ka waneno i Uganda lung gina bera kwano ne ayeni noni kabedo ma schools utimo maber to twala ye gine Western Uganda gina ye guno kita kipoko ne division achiel division ario division adek division ang'wen kidong joma no peke gine pego karo kulo inone division achiel kario polet gina ye guno kita kiwajo kwede bene ni Central ki Kampala ulugu ko Western Central ki Kampala gutimo maber ento kiwachi kine schools mogo mano yang timo maber to twale level gi ugirego udoko ko piny kibe gin ma neno report ma kiwaja yene result mogo put peke gine put po kati pien ni kwalo penyu beru tie put kitika neno kang'iyo tere kidong Eastern Uganda bene gutimo mabebe ento pe kit ma Central ki Western otimo kwede kitung bot wa in Northern atikane ya choli kita unung'eyo kwede wan pe watimo i ruom pa joni eno ni weng ento gin ma miero wanen ni olo wapwo ayeni pe wadok chen olo wel dano mokaro i division achiel kario tika mede momot kano doko tika jero chen chino wawachi gine eno ni raj kita tika mede momoti olo wang'eyo ni joma tika tute ki kwan ki joma tika tute ki puonj olo gitika gine ka yele me miyo gin tich ki gin mo manonok ma gitie kwede ni ka ineno kita aneno kichoyo kwede kiwachi kitung botwa ya choli inoni pol school mago timo maber aye school ma gine matie i dog town New City school chalo matie i Gulu ki Kitgum gina guno division achiel maduong ki division ario maduong ena ki wine school mabejo adada tie en gina ikin kama chochok ki idie town yo idie city kade chiro tui charo do inoni ruom me kwando no gino uporo pole no joma tie ki gine char ma chochok ki gine ma chochok ki town yo city pole guno division ario ento kade chiro die charo ki kume inoni pole division ario adek ang'wen ki mogo dong por ma bene pe gine pe ke romo miyo gin ruom me kwan
Igene result gi kita kwan wie ena ye kita jemine war kwede enu chidon koni gwa kwa bidugu loga ngo mumiu apoga ni eni tie chika weko koni daga dugu ye ka men gina temo kong loko tam kum ngo apoga tie school tie ya choli kibena kai por school na tie kabedo mutana Uganda apoyo Ana apoio para lá para ele. Yeah, time mais uma bad. What we do, menino. Kita apa tie. Kita mobi atang mobi do. Tam mogo kwel konyo. Mede ke kwan mabe. Kwa pen gong road tie. Yes, ana tieba. Apoio danyo. Ajuli. Ana apoio umututwani. Yeah. No network kote mubero raj ero dom tima be. Okay. Amir na po families mo kalok. Eno kero kor. Like kor. Now you need to take breaking, man. Eno kwa. Mandope kiti penyote mekere. Amir ni amo man ni pen mema be tutwale botwe kumara mi Uganda bedari I'm gonna change you well. What you love my bad. the Road man there. I'm not gonna take you the road. Uganda da bene le tira ni rapporti mo pegn ma be tutwal donc le tira ni ma poti mo pegn ma be tutwal le ni ti lok ma mer wa lok wona e ma tot ento ye wek anakel man ami do mobi na gin ma pour les gouttes network Uganda. Network tika yelo ne so dropping off. Clipping Marty man, okay. But I'm gonna be able to road. Come laptop. Yeah, okay. Tika dugu udugu. Them on the other side. Lapnge. What road do? Yes, I do. I'm gonna be able to problem with your leg. Yeah, made so unatika watini polgankwan pagamente peguti mo pegn mabe kumalami Uganda makai chako lupone ka chiela chien inoni jomago karo pegn no tutwale jomuno grade ma chiel ki grade mario kidong school pa wegine ma tunuone private school pole kai winya no go karo pegn mabe amir na ti ki loka ene chi agony wer dano niang tie kodi komo ne ma private schools o chako tutwale kumalo mi Uganda kone ki yungchel ka yene winyo wa ko mabe piem wegalo ento ka ine neno ki yungchel
chi no ne ko maraj ena ye ino school enrolling the tieno madumi klaja bero le tieno enoni school pigi ye po legi penye ki school bodgi pian gi mero ni ka gien gi register ngien Pierre Ario ti Pierre Ario ne weng unong first grade ti ino kom le tieno mia manugo bero ka kwan i P7 i school Pierre Ario e kenena ki ye penye ti kom Pierre Ario ni mo kene school li no first grade Pierre Ario e kom Pierre Ario ti gi cierro ka kwerne le tieno mo kene ni gen gi kerro gi school mo kene jalo school mo kene pagamente ino le tieno enoni polebe ka go tiere school mo kene ni gena yegi no first grade ana neno wati any behavior ma pebe to twal pe konyo wa pien ma tien lo nyoro chulo go duchu makimire gankwan be peki poyu wila nyoro ne da tiem pitika tierro ka penye ene gankwan enoni kadum neno ma inde tierro ka nongo result palatien ena yegi tierro ki poyu wi ni latini o penye ero peki kenyo piene ni ikare ma kitika yeru ye ma giki empo qualifying meru lo gachel ma meru ni aweko kumemo weko ni kinyam lo mario ma meru ni akel ena ye ka ini neno pol school pagamente ma uporni man school matika practicing 100% gin magamento kelo magi wajo ni automatic promotion ni la tien kono karo unyo poro beo diero chere kilaji mukene la tien enuni dong cero poro pen maraj iklaja biero ka ini wajo ni loop ko school e gonyo duchu ibino gin magamento kerri lok me kwan tika yelo ko palitien tika weko pon dugute pien ikine no nyoro nge atini kono gi chulo nyo pegi chulo la tien makwano pitu ma bieno bi kwano pitere pien gamente don kelo la tien tiero more klaja biero anoni enni tika kelo pero ma diet tutwale ponye pien machalo lo nyoro inoni la tien ma ke chwale gan kwan be obeti kero mi bero kingech maromo ma wego ka kero pen en karo pen ento inoni en kuri tammugo magamento katikere en ma angera kibora ananone kamera amene twero bero katiji country mukene ero no tiu e country kama practical telo yo mario tiu e country kama ki yobo le tieno mabe ero mekwane le tieno ki gang mukene amano chamo mukene no po chamo mukene no ke dai wie mukene la tien binu ki kira jiji ma papa ma eno no ki gang madong school no be obien kamatune macha mukene en system maniem ini wego matune bero tek wego ikimbina chen ma anatamoni okelo porro pen maraj tutwale it school pagamente ena ye lok pagamente ma wajen la tempo no la tieno mete la tieno cherro caporro iklaja biro lok ero ni bera ana mero na wek kititi kereni now gin madong ana mero ni akela ye akai neno subject marketing maraj loyo ena yo bero SST social studies ma atamoni eni wang ma kumi i Uganda mi winyo neni le tieno porro SST unu record nyuruni por le tieno gen porro chura di porro lemo eto le tieno pi porro SST i wangi por le tieno duchu maka ine tieno ka gamo rizale no la tieno no apara ngwen ere kuma apara ngwen no SST a beach kade kwanyo de kuma apara ngwen manjuri ni abu ngwen kade poko kadere ibi no la tieno no kede three credit manjuri la tieno eroni unotino kikero minongo first grade SST uchero ngwen le tieno maraja rida eni beru biro pien tia loga mone ke kelo i curriculum me primary loga ma ke kelo ni era ki kelo pon manyem ma wajo ni ki ponyo la tien le mamege kai ngeye ki royo la tien i ponyo le mo kadong
kichero kapunyo subject mainoni pol kare schools manao ena yegiti ka following gineni schools kene pay ka following am kay lobo ko private school pol private schools pictica lopo system money manyaneni genti ka tiki system wekle tiano ka pen amiro na mi man macharo la bol kayine limo private schools so tutwale we ami la bole ko man mi Uganda kan itam mi ario lo kila pon mo ke ken ibi wi na pon mo nyani wan do tiyo pon wa last year wan tika timo revision ke ken and it is a challenge pien kitor le tiano ki revision becomes ario nyobere terms ade olo kinyeng ni la tien be ka pen le tiano enoni fine mukene karo pen ento la tien tier senior la tien kero ne me kwandu open erona nenwe gap madit matie pol private schools ma gien guti mo pen mabe twale pol legi ponyo penya ye kon penyen from school learning from Kampala from Wakiso from Barara kare duchuno de tieno tika timo pen lo ponye tika marking pen lo ponye biro ka timo correction and yet ka yini neno kitima uno pony be obed kede Uganda di chronology mo ne mamiete ni kilo ikit mi ponyo le tieno we la tiem ma chero ka kwan la tiem chero kwano manutino gi kero moni mi don kidi la tiem don kere komi la tiem bene don wit kiriero wero la tiem peñmo ke ken mu biemu la tiem beru ki kero mi damone so kuri setail moni manien mi ponyo mege peñ ki kenni tigande ko school o wero amiro kwano nying school ero watiki school so kene gulo kan madon ka ini peñe ki school money kirke no angwen gamidong terrier pien ki wajani watemo the tiano bino the tiano pe performing mabe o for school zone go resorting ko ni no angwen ni no para bi daro when the timo pena chen kai karo chi ki admitting ini senior one pien ki tamu ni eroni ena tuero konyo mi yeko kwiti mati yo bol bere ini no in record ni la tiamo kwane government school mauno apara biji kila tiamo kwane private school muno angwen nyo biji kago chere senior la tiamo kwane private school performance beru la pay la tiamo kwane government school performance beru la man karo pay lo la tiamo kwane private school so another way there's a total mix up ikiti makitika miyo kere ngech kile tiano wekle tiano bed ki kero mi beru ki riego ki ngej matut ikit mi damo la peñ mabino ikara mi peñ lo kamari o magiki ema ye ka yine neno araja mi peñ mauti me eni pien li tiano makaro aliba bero pigu beru ki kara mi nongo gin ma wego olo gitwero nyeko tiangi tiara nyim i class mo kene le tiano makara liba bero guporo kuru ma pegitwero wachero katimo bricklaying and concrete practice pegitwero chero chuchok be pegitwero wakachero katimo tailoring donc gamo gi megeni edi donc dir ngeyo nemo kirelu biera tekere kichago donc yelle me ponyo en le tiano guporo peñ maraj marum konye be pe now poto peñeni kachalo wan ma wati pajo eni chamo kene bene kale tiano poro penchi yeri guporo kakare pien the social environment ki the social life o loke madong konye bepe la tien petuero beru ki kero mi kato pen pien woro pege atamu ni eni bene nem tell to extended to luponye ni luponye moni bachon ma unogi keru twingi kong li tiano ni nem tell guduguna politicians mano be gem guti teach mi bero ka lopoko chukul mi neno kiti mano ponye tiyu kere kiti maki ponyo kere chawa magi binu ngo magi ponyo di pe ka timone opidi madit pa DEO ki inspector of school biro wache ni gidiga timo manok tutwal ichukul mukene ka ili chero ino gwel le tiano pipore ke we
luponye pien it should be proportionate. School kene the whole school not luponya para tie. No classes do anta. Na pon English, na pon chura, na pon SST, na pon science. Na pon tiko chum kenyu. Aya classes mu kene li tieno duongma yinga pon la de chum, do yine gak me chum, pianga nyi nyon wala tiang. There's very little magamente tika timone. Ka atuyu lok mamega. Pianka neno jente magamente mi UPE. Make wajoni kwan muhu. Jomo kene wajoni kwan non. Quando mu gamete mio aliba bichel ki mia bier ki pier bich keken palatina chela pita ma chela eto chente ene beuti duchu mineno neni litino gitigi kero minongo pun iyo mabe du punye tigi kero mi pun iyo mabe owe okade neno pol chukul pagamente chamo kene ke chera ngwen mi ko diku ko ndak be beri ko la pun mano tiga ba ko yata ne ka utiyo chero luoko tiene kon goya ngija kon kigang ka tuchiri cha biche manu biete lang chalo biya yom mu aga konye dilia ka binu bene lugo kwiri manu ge tika time schools maduong private schools piena ni gen gi motivating luponye por kare restriction money tie follow up money tie wero cha duchu no luponye no tie around wero in conclusion Aranero stakeholders went to the tia. Machel, Lunyoro. Gu gik kuri tam money ni, tijma megi gik dan. Lunyoro beo pon lupo koli tiano. Wai chukul. Lunyoro beo ye balma de tiano. Gen take wajani go balu. Weri kimili gipon. Ti lunyoro mukene kan pigi ye. Ke wajani latino timu gen makoman. La nyoro piye idugula mone para nyoro. Lunyoro bebe guti matek micho podogo kore ma megi micho logan kwan fees matiano tiano maki kere wigini oberuti gibe gen go chul nywalo ne me go xone bebe obe meddo ki chul li tiano kido en lunyoro bene gu dox tien ka tich a chuli chao kalcha manyen mitango chin cha wen ino cha chel mi ku difu dongiti trading centers dongiti di town ichawa ni be funo gitino trading center gidoko cha bia bor kaburu kwa pi nyugutugo pi twero beru la nyoro mamiu ka ine timo kumeno stakeholder number 2 ena ye litino kwan la tiem makachwali school be winpon be nyang grok mala nyoro miu ire be cheruke tunye piem requirements ke ma wan wilu mchwalo litino gankwan beru ene idiga chako yupo ot manya. So the tiano be gen guti ma megi gu be lo win gu ke twingi gan kwan we ken gu ka pen ma de stakeholders ma de ay lu ponye be gen gu do chen ka ye ko nge ma gen di ko nge bi konyo loko mi nge weki animpa ne tiano be ma be ti lu ponye mo kene ko nge gi gari dogi tit ma me girado pege war le tiel ino lok mi defining le tiel tila man ino ni kar ma gen gi keru igan kwan mimi opon ki le tiel nok tutwan miriti mo karo laju ki kuri betting mado kedo komeni ka uno ni kon ki keru bomo ka ngi betting centers puro bori no be mago do ponye chamu ya nunu na ponye ti donka betting man you Arsenal kirga ngene man you be go Arsenal na jingo chude ti chene na duju kere kum Arsenal so lu ponye tieo ka timu jimbi mapimio betting cha wen ma weko gen pigitiki kero memio ngech muromo kile tero kidon in stations machalo inspector of schools gi kono DO gi ngagene mere gen gu dokchen ka tiutigi tich mingiyo kite gan kwan tikere tich mi metu gen maure mi gan kwan for schools mi primary peke laboratory for schools mi primary ke chero in library gi inu library tiki ning buga kwana bere no peke oberu tich pa offices egoni miner men jeme egoni oberu tie kidong luchui wibie magien ki yergi be gen bu ngeni tita chen madiet loyo magien be ge kemekere ene miner ne ni lokum ponye ke yobo daki ilo ruome o chero malo
wego an chunya chwe ka neno school so kene tika dore mone fura bero ka twako gi miam cha nigi yele mada gi no fast grade ache go pa ban mi ali mi angwen gidiga dore ma fonyo go chonge kan we gero go bera fonyo gi mo ma konyo de tiano we tiano ka be gen kon go lock style ni pe no fast grade ache second grade biara we are rio third grade biara we am ya de ki don fourth abongwen ki yu para biche chi chero ka dore ana poyo tutwa ana poyo me dar wort a joro lok me kelo kona me na gam lok me wa na chen me win point ya kida me ke me grom me library am yo gam na ko and then ni tuan itigi le wore mo kan a jeri wa da nyu le wore ne bena ana poyo tutwa doctor antina wanya yuana wore mo en ye Charles Otola ai ko win kong vini wang o kong tinin wajere mi sota ko mo dana mo no ken Apoyo make panelists andwi awinyo radio metara malpalu ni machalo kiwa end of ki game within the panelists. So andana chiel mano alobo mache chok mada chitin apoyo me jolo an wek bena beri kinu wek awin kirano dor kede lok eni apoyo wajere ma putal ti bori ai che mi me do tame kum lok prote look me result ma bino ilo actually madube ki primary exams ma obino ni anena ni loke in machalo la do with topic komberi it a lot of research nen chalo chi logo area maduong ma nena ni kauno ni kramo kete ti no konya matek mada gima na ro mede ne mere ene ni look me kwan ilo actually area ma wero result pe biro be duong ma bena amoro ni ikin look me logo ma duong en yo weng guru en jom en mana tiga logo no yen bene mokwa ka ini neno family unit ikom kare ni inoni pressure ma family ti kwede cha mo kene pe mio kare muromo bot lu nyoro meneno kira lo tieno magin gi ti kwede tiga don kwede yene kare ma chon ka ini tigi lo tieno kari ini tie ganyo pe gang family onyo neighbor mano tie borikeno gineno kirano lo tieno be tiga don kwede kidong village level when lo tieno makid gi bejo nyo lo tieno makid gi bene pe bejo no ki ngeo chi collectively dano neno kid mano ki romo duoko lo tieno ma wigi no peti ma bene ko dugi line ma be kidong we apo e kar ma wano wakwana both primary ki secondary inoni kare chano chako bale bene o pien kadi timetable ki wachi la puonj moni no miro bedi class icha moni un lo tieno otuare ki school kadi bed boarding school otuare chere class endo okoro la puonj cha mano la puonj miro cha lesson la puonj no pere wanga doko class monitor doki oro o chere staff room maka o chere ka chalo dong poe wi la puonj doka poe ne komberi lesson ma no tieni lesson ma megi ino la puonj no tienga ti staff room mogo no tiga maro chai mogo no tiga maro nyoga machalo breakfast ma mege wiye do wilo no e tit ma no mir eno be kati yone ina chi pol kare no ne kachala schools mo kene ma no monitoring pe be ye to twale ino ne comme syllabus ki come pe ki tiero muno gin mo ko marat kidong me ario punishment mo nyo consequence mo mala puonj eno ne
no be skipping lesson ben no pere. So en Roma skipping lesson ni beru gere staff room kenyo mo ka ke kete tiki lessons ario nyo dek mo miro poni neno enoni gwak poni achiel skipping ario pe o classes. So chino lo tiga dok ping in terms of syllabus mo miro no go poni. Kidong gin mabena neno ni pire tek madai kare machon led maki poni ki loteno from loteno mateno or notice standard schools are weng up to say P4 gine inana chali lo bachuli piano in Latin money in actually it's school P1 ki poni wa P4 no ngele bachuli inside out alphabet me actually wa ngeo kage chako introducing le mono boridong ikine P4 mano dong in bene ngeo peng inana aya no dong in ramo lo le bachuli kag gimoni in pen yang iramo expressing bod la ponyo ki le bachuli wek no la ponyo explaining ngoma ki tiga tema terne bori ki le mono ne ena kombirga in chere schools NP1 ne winu no getiga danga ki le mono ena no latini petiga nyang ngoma en ben tiga lo ne ina so ena is a fundamental confusion ma wega do tiena pen yang direction ma be mo mir go chere ye kidong met gigone pi tu no pi kombedine aneno ne gin madong pier tek lo wen enene peni dana mo ke kendong rama chero ka puonyo lutina ineno pieni kare eni de none po mier bene chere TTC nyo mier pe chet ka mo inone ngare mo no tila puonyo ineno eno no chero ka puonye mire nyeo donyi payroll me local government eno no agenda ne tieni gwaktika mero some private work on the side tien lo ni no kom tiki ko emano ena tike meti yune ne petiga ti yune ki bene no qualification na pere so ka kirana nena kede o miero ke team a root and branch evaluation ilo bachuli of schools that went to pagamente actually more so even the private sector pien me licenses were no inicha puon mabe miero no gamente oneno all the aspects me puon mano tie mano benefiting loteno kaki mini licenses. Actually I'm happy to report one of our actually community members Mati UK can take school le Pajakwija. I think it is the only school, it is a private school pa wobeni Gupenye, the whole students on first grade 100% result. Second grade, down well no first grade. The best on habitual, kidong the worst first grade on aparachiel. Ma eronika no kiramo na formula ngo ma gengiti atemna school eroni. We're keep replicating or chiri other schools. Again no konyo tutual. We're no model eroni kiramo teach kede machalo jemi marama konyo kaka bien kaka ena chumi kom lotena matena mano miro gunong puonye mabe bien kari en lotena in ma no first grade pu no geti primary kan go chere secondary ma pego no a good school kwan gene bene chero giko kata ina wa so kubu wi kwan ena me primary ni mete wet no level me secondary beno bed and kid quality ena chala me primary ma gen no go no exposure yene atam pi kombe de kan gi kan ka ko ni cha mo no nge around bene me de wi kano meta po mate ana foi de twelve Caesar la wora do tiro jeng mo no mira wa cha du juben but amiro mere ne kan ni kongi nen the support network ma kom latina chela la punti kenyu ka iramo go no chalo armo la tinti dire la punti kenyu society ti kenyu parents ti kenyu kidong school inspection ya weke gitima assessing ni ability para tini eni we konye no beriot
I think gina miro is introducing botwa any ability palatino du perom ma kainen ni kirona nen mongomo kwe wanyani kalo tip piera bijwa di kulu bola ponye temo konyo la tina chel do teko so tina mogurum ti kinyo ma bel rekomino ne igine yor kwan ngar no maromo identifying a tini litina in miro konyo pe miro kondong do peo so en kidok menen me ario kita Charles to la wanyani kainen nursery school perewa because joma kanye ni gino weko beni ka OP 1 P2 dong no gi punyo gi le mononi no na tina cha punyo je mo gi wagi nursery ka kamano nursery pe yeni punyo li tino mano fu cha kwana cha gi le chuli ododo we developing imagination ma megi I think we need to emphasize this. We're developing the ability to understand kari literature I can in ka okot bi tek yami mo chire gankwan mo dong gidoni o dogi coaching gini or sharpening their understanding of gini of jami mugu so payment no look ma where Charles or wajeni ni ability palatino miro ki medekere kumbiri in gankwan mugu ti mo na mabe gankwan mugu petit mo na mabe there needs to be some kind of parents association na wrong way ni gankwan endo kote mo be ni wekin yang wekno punye ki supporting gin ko wachi one what timo command gin jumon ki timo command gi romo gi inspection period tech la puny mo matino o missing class do the parents know la punye no missing class does the headmaster know la punye no missing class konga headmaster romo checking the lesson plan niti kwene inga yam gini time ya well kumbiri any kapek inspecting the punye inspection para punye is in with a view to support them ni kira mi no gi no ku punye kere gi materials mano tie la punye mo maybe no be pay wa gi material mo my source of information cha mo kere no enti book ma yam no era kwano kere ye ka don't know and punye gi tie so be technical me introducing kong anati emphasizing long me introducing ododo ki charo lok mo egini we latino ability to develop their understanding from imagination ana for my tech with that I've been about mego mego done man poi ututual megena ni matini poi tar paluo poi un dichuo poi la luak biju magitiga nan wa pija lok me kwan eni do yege o ikare eni kar ma chon mo kwan pier tek tuan kari bedu tino cher school ma dong gidon mo kadong tin cher school no tigi mo ka bor ka ma cha chon no mo ka bor ma let no mo pa cher fu cha ko pi wan no na sari pe ke bor bi ba lu punye kar ta ma no gen lu punye ni kong bene wek la punye mo no cher ka punye school no primary no la punye ma ben kong do ko cher kwang me punye kira ke no ko a ki TTC ka cher ka punye school money maru ame ben tie me ber la punye kono ka dak ber kono deputy kono ber headmaster gi nga gi no school gi ben no tie ti pa nge kom kar dong wa lo mo tok lo yen la wo ma cha bier mu kar ko won lo me kwan ma na wo tu ka no duan wa dong wa tikilu tuan duan wa ma duo bo rojo pajo ka kita wa tikere kanyi o tikilu wan wa dong wa tual duan bot gi tigen gi ter school bigen gina gi tika rojo kompajo wa pajo wa chung mate e rojo pajo ni mage wa ka pe in ki ga nga wan wa mier wa chung ti wan wa tika chung kan ki lo en to jo ma mier bu che to direct
school ki nga ni en lu dir mo ki lu wang lu dir mo jo ma ti ro to pa jo bu te duan la ma ya na lo ye a wo yang wo chair school jeme wen ti cha ko le ngo wa ki primary uno book bene peke ka cha ki cho ki got choka ki got wang mai P3 cái chắc cái cháu bỏ buộc cái cả làm nè ai lấy bao nhiêu cái kem bên về pi về cái là sẽ được cái nào này là tiền là nhiều vậy cái đấy P4 rồi cháu phải lấy mua school mà bé mà nó phun nó cả rồi tôi cái tiga cái phun mua à cái tisi mà cái tiểu phun mà cái bill mà cái chuyên mà phun quẹt gang cả chuyện ở bên mặt tệ school ở bên mặt tệ ulo pen bên mà nó tiền bữa nó caro cái car bên school car du nó cái tiga tìm test chia bit du mi nó tiền tìm test cái car lo phun me le mu tie la phun me chura tie me history tie con me ngadi ni cái quen lo phun cái core dio be no tie inspector dia no wen cái core ti pa nge kombere kira ruột cái tie gen nge kita tiga tìm cái yang chi one what tie and what tiga lok wa mi tam what tiga kelo tam eni wa dok ki chak lok mi a chiel ki chak konyo payo ni a chiel chi gin mo wang wa tiga ka tiga ni nier pe ke nen no ber lok tu eni lok me ko me konyo no tien wa ma bi chung pe wa ma bi konyo wai ka ma nyim ma bi konyo tien gi ma bi konyo lobo ma bi konyo chuli ka pe dong chung ma tek nga dok mo biang ka punyo men ka lok ki lok en ina chi school ti private school mer ben ti duong ente school pagamente yang ben kom ma ki wai ni lu punyo no ti lu punyo ma ka pe ya guri gila ja chiel mo chot ben lo yo chi ka o lui o karwa ma no o duong gila ja chiel chot ti dong biang kene ki ya ko ne gina dong biang kene ya ina chi no school be no ki school ki punyo ti karo bene ka chan ka in pe timo pen mabe I romo noi ne we mi no ka di timo P7 pe ka chan P60 de cher dunia ka pe ka mi re no I no e bene chi ada o le carro ai carro con ki second ai second ben I chiara nim chi puri me de ki kon ni mabe chi lok en ni ye ki nen kon chalo en headmaster me school mo ni ya yo no ker te comme le pogne cha pour le pogne be ti dok ben gel no ki pogne comme le tien wi pogne ki gang mo ko ka bi school no le pogne cha ni no ko ne te bien mier kon chi mo ko pe o le school ka ke mi be gi mo ni wa mier un wa bi bi gi no mier ne ne wor ki gin ma ki chi ko ne ma ka pe ini ke le ti mi ni nyo o le punishment mo gwa ki gui mer ya dama pe la nyo mo pe be ke jo ni a pe ngo ki go la ti na dok ni ki go ki la ti mo ba o le en ni cha me ko school ka ta lo mo nyo wa be ki twa ko lo po ni ma ti ka po nyo wa bien ti ka po nyo ko ki po ni ma po nyo ti ka ko nyo ko lo nyo da nyo be ku da lo nyo mo cha wan bi nyo ini nen ni wa la ti kari ka cher ko do gwa na nyo ti mo ni wa cha romo ria wakti Iriam na tin cher school. Chi kombe dong. Mutin ye dong lo ja lu nyoro ki gang ke nge boro ku ja ri mer dong pa nge ba. Ento kong do wa lok lu nyoro kong lu lok lu tiang. Ki lu dir ma pa lu dir ka ha kong lu lok lu fonye ku lok lu tela. Wan ko na ma dir le ko lu tin ani wa twelu duan wa bor jo me ro cho pa ki pa ku nu. Ngam ko mo wonu ti pa ni chung look jon eni wa ko kon school pien wa tiga wa gmier lu kon ro pa jo mier ki ro ko school ki timnga ki chul ge ki timnga ge der kwan ti kuja ti der kwan ka dong jogu ma ki twalo ginna pe konya pe ge karo pe ge timnga ti konye pe pien gi ne pier te twal tiga kar te ni der kwan mier ki nen ki kon lu tira der tiam kan ri ento no ko ki ngata konye gi pe chi mier loka be tie ma por pun ki tam
mabeyo mamir unem ki paji kun wan mer wa loka ikan ka ngara tieno chiela u maja da dir dikon banya ku chiero gambe na ane u chung matek to twal joma giti kan ma giti ker me o gang ma gi chung be pi paji giti kan chi waloko ka put wa tika mere ki waloko ana po to twal ka gik kan ka bera lok ma dong ka mu kan ti kon da kan apo to twal mego lo matek mabe Lady Grace sabino bole apoyo viewers, apoyo Dan Weng, apoyo Charles Wan, me joining one ten. Lok dong ki lok ma pool. An gin ma nen bene Pierre tere. An neno ka pe mwaka rio ngi school money gulu make gulu city na no ne. El Shaddai no timo mabe uloyo wa ki Uganda Weng primary school living. Ero kombir ka dok ini nene ngi mwaka eni apange kan nye baro tuja pere ti no mero kaki jomo kan school mo ti ka temo gi mo ni mabe kita ini wai ni miero ki o mede mo ama ni kiri po ber namba chi nyo namba di or ko ber o ken within namba a big money kanu ini mo ka kichele o ruenyo it no pe bien but kita ana winyo ke winyo ni en loka class size pienu dan wengo ne an school no loy wenki ki wen dan weng dong ke lu te on I class one class not lu te ya pier bia en ki ponyo gini ni pe ponye en a wel jima mu kumero en ni no tie miero at least go ne go ka gi chao gi mon ma gi o ka mon ki we go be ne school ma tara ya mo an ngeni ki negri kombero ta but ke tien loke bene pa wangi but those are the sort of things no what tiki schools en ngoma tika time school ene pe ki ngeyo ma miero I rocho pa ne ta mier ki bet ki lok me education der kwan mier gu bet en ki jin mi ne ngoma tika monitoring ngoma tika time primary schools I gulu nyo ya chulu we ngoma tika time we kwan nen pe ne foundation me kwan kali tiang so an mer dok ma ana te ro wai ne pen pol lok dong ke lok ma bejo ana poy to twal be doctor ne ni cha ne be dong o de Tie on mute. Dr. Caesar, tie on mute. Doctor, you're on mute. Doctor, you're on mute. Mike, but Dr. Petima Bear. Yeah, oh dear, we need I can correct you. Doctor, I think you need to come off and then come back on again. Okay. I am Yeah.
Reverend. What you made you over? Yeah. One over tea sorting out. Okay. And interference TAY. Okay. Lady Grace, can you mute Dr. I've muted him off. I've muted him. Okay, yeah. Yeah. Yeah, ana winyu lok mabejo mada mukati. Ada kokopa ruot Fred Ngomukwe. Ma antie on the ground paju kwija. Ma kok pi kita poro mogo malutino poro. Nen leta dani. Mere chwer gina chwer chwiny dano. Ento kai neno ni kai neno kita na neno kwede report makati. Kita noi neno chalo i public health. I romo neno tuo ma no tie kum ngara chel. Ento nierbe nen population nyo luak ko weng. Chika neno wel pa jomo karo. I achuli long. I division achel ki division ario. Tika mede mwaka ki mwaka. Primero pe watika je chen kita na neo bedo ka wacho ni. Ma eno ni miero uchok chwiny dano ni gimom mabe olo tika time ikin peko mogo matie ma waneno ni. Petere ni peko petere ni umiero don ka ngara chele kena yo karo ke school moni ni umiero ki dore ye. Peko matie ye wel matika mede ni schools manoka ye gitika gine. Katimu mabe. Wamero ni schools weng utim mabe. Pema chochoke city nyo chochoke town ke ken. Primero chokoko lupuonye kita wabera loko eni. Miero atirane kinen schools matie charo. Kitem neno kid magine. Jingo kogi, ki jingo ko lupuonye. Kibene kita kiwajo ni jingo ko lunyodo. Ada kum latin achel no lunyodo tie community tie lupuonye tie lok ma yot kum bene tie ye ma mier bene kigene kinen lok me learning materials ki kitana ne kiwajo inspection your supervision bene pire tek kidong kita omera wapuoyo omera gene Charles Tolak kelo gene points mabeji mada ero nyuru ni school mana chelo no 100% gin pass rate kita ki wajo mono wajo ni best practice umiero kinen ngo ma gen tika timo mabe ma olo romo konyo jomo kene ni jomo kene ma gwak pegi tika timo mabe to twal mono wajo ni mentoring chokoko joma petika timo mabene mier schools mogo matika timo mabene ukony ko schools mapetika timo mabe to twal kadi rwate workshop mogo me wacho ni wano tika timo gino nyonyo un bene ko gine uchero tem kitana ne ki wajo ni umiero agane la decisa public sayo wajo ni umiero association palu nyodo gubet ka kwedo kita school gina kwede tika teach kwede ada gina ki wajo ni be mono wajo ni partnering with community organizations megin me konyo ko kwan pa palotino meno pire tek watie bene ki ludirudini magiromo konyo ko schools kar machon no ludirudini konyo ko schools mada kunyoni pa ng'eyo ka eno ni putek kita yangi again ni petie gine petie tek kita yangi me kin ludirudini ki schools
ginu kene ma romo medo ma pol pere amero tieko me wacho ni rocho pajo lok en me konyo ko primary schools ana bi wajo pian kum bedi rocho pajo mego wajo pigine der kwan ma gitika jogo chene ye der kwan tika konyo pole lutino kwan ma chero i secondary gine i secondary schools kibene rocho schools pole gitika neno schools matie secondary schools ana bera wacho ni guri me kwan chake kigine ki primary umier primary schools pe kigine pe ki weki chia da umier wa dok chen bo do der kwan wachi umier gen ku chak neno yo mo olo me jingo ko primary schools kar machon no watie ki joma gi mine joma no gutieko kwan nyo gitie yweyo ki secondary school university gichero gi puonyo pingo joma gi dok igine gi icharo yweyo pe kongo chet ka konyo gine ko schools gi bene tie schemes ba papat ki romo gine chako ne ni in ka itika kwan ka moni ikar me yweyo chere igo wilu tino my school ma megu your primary school ikar me yweyo igine imi puonj igi kake timo in a systematic way ma rocho pajo coordinates it machalo gin group bulu manogi mine me konyo ko schools romo tich kitwa bera wacho chalo me gine me yot kom medical students ka gudugu mier gubeda konyo ko gin health centers me school bene ki rom wachi lutino kwan un ka odugu pajo umiero gine ubed ki program me konyo school ma chochok i paju chiene ka gitimo momot konyo ko dano loka pier tek ma la dit Caesar public so wajo aye puonj ma medo ngech chalo dodogi ki jemi mogo megine kita wan kwa kwede kita ineno ki wajo ni social studies ki religious studies ki luoni SST ki kunu ni enae dong gine lutino poro tutwal English ki jemu kana ni gukarma be and social studies with religious education inoni wel lutino mukaro nokada pien eno ni gina peke romo puonyi me kato peny umier bet ki ngech chi ngechi eno ka peke gine ka peke nyuti chochon pe romo gine gamo penyi gamo la peny ma ke penyi eno ni pien social studies ni penye pe bino chalo me chura ma wa chel med ka chel bina dini umier ni nge jemi mone ka nge kit me choyene en gino mio lutino tika poto eni pien puonyi enu muchake mamini gi ngech ke tut me ngech ke rieko ma giromo tich ki wigi me gamo jema kumeno peke so lu puonye ki kume bene gwak nyope gi tie ki gine ki ngech yo me puonyo gina kumeno yeah so eno ni jema mier ki nen ma rocho pajo bene no romo kita omera Charles wajo ni umier ki tim root and branch evaluation me neno ka kwe ma peko tie ye pingok areas ma kuman pe tika gine pe lutino pe tika timo mabe ye chiana poyo wiye enu gina meti na medicum lok ma wagene ma walo tini Boy, do winner. Do winner. yeah what you windy yeah I had to log out and come back I thought man no kilo well it jam me when you comment for viewers I don't comment me not to get big we might be able to come back to it next week. Lady Grace, you want you to comment for viewers?
comments here. I need to get somebody to help read it. Yeah. Doctor, Caesar. Okay. I can't tell Kong. Grace Okot, or First Lady, has just woken up to implement what she learned from Sweden while in exile, but she did not group it well. Unfortunately, she is implementing what is not functional in Africa. I think in the syllabus man for Mary when the Grace of Court nobody has time to follow up education in Uganda. Things are just flowing as it wishes. What? The fall of state starts in this way. Man, akilo Raymond, which was very high again. Yeah, more. Man, Grace again. Grace and the PTA and disciplinary committee should be returned and powers given to teachers to ensure that they take their responsibility with support of parents. Just thinking aloud. Grace Okot, society should put pressure on the leaders so that they are answerable. Yeah, boy. Grace Okot, you are all welcome and you are doing a great job. Please continue. Boy, Okay. Oh yes. That one is the last one. The last one, the effect of thematic curriculum needs to be well studied too. Yeah. What's the effect of thematic curriculum? Yeah. The effect Oh boy, to try and comment for viewers. Oh boy, look, my panel is below. Man no me kelwa ya gike may you kun what can do ni good we are good at me what do send back it's a bit my atam Lady Grace at Walbot back then in the program. Okay, for viewers, the panel is when one name will doctor better been the Jacamana. Boy. Oh, boy.